Karena jadwal aku yang cukup padat dan aku nggak bisa selalu ada di rumah, jadi aku selalu memberikan yang terbaik untuk kucing-kucing aku. Aku sudah mencoba berbagai macam jenis dan juga merek cat litter, tapi semua menimbulkan masalah yang serupa, bikin banyak debu dan gampang bau. Akhirnya, aku menemukan Catcher cat litter. Aku menjadi ngerasa lebih tenang karena aku yakin aku sudah memberikan yang terbaik untuk kucing-kucingku. Catcher, care by nature.